Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Азты цӕуынц, фӕлӕ нӕ гас кӕнынц зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ. Ӕнустӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, фӕлӕ 2004 азы сентябры фыццаг ӕртӕ боны цы маст банкъардтой, уымӕн нӕй хус ныхӕстӕй радзурӕн. Уӕд Беслӕны скъолайы ахуыргӕнинӕгты сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ амынӕты систой террористтӕ. Цалдӕр боны хъизӕмары фӕстӕ сӕ ссӕрибар кӕныны рӕстӕджы фӕмард 334 адӕймаджы. Уыдонӕй 186 сывӕллоны. Ацы трагеди нынкъуыста дунейы ӕппӕт цивилон хъуыдыкӕнынадыл хӕст адӕмы. Уӕдӕй нырмӕ Беслӕны ном фехъусгӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. Цы фӕрӕдыдысты ацы ӕнаххос адӕмы цы лӕгмарты раз? Ацы фарст, ӕвӕццӕгӕн, цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕнис ӕнӕ дзуаппӕй. Абон Ирыстоны алы къуымты дӕр мысынц уыцы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Беслӕн, ацы чысыл горӕты ном ныр 14 азы дӕргъы адӕмы зӕрдӕтӕ ӕвзӕрын кӕны маст ӕмӕ рысты ӕнкъарӕнтӕ. Ам 2004 азы ӕртыккӕгӕм сентябры цы ӕвирхъау трагеди ӕрцыд, уый зӕххы къорийыл бандӕвта алкӕцы адӕймагыл дӕр. Ӕртӕ уынгӕджы ӕмӕ тугхъулон боны арвыстой амынӕты нӕ сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ирыстоны стӕй уымӕн ӕдде дӕр нӕ разындаид ахӕм адӕймаг, уыдонӕй чи нӕ куывта, цӕмӕй уыцы тӕригъӕддаг адӕм ӕмӕ цардбӕллон чысыл удтӕ удгасӕй раивӕрзой. Адӕм нӕ зыдтой, разӕй сӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ цингӕнгӕ цыдысты бӕрӕгбонмӕ. Ныййарджытӕ цин кодтой ацы боны сӕйраг хъайтартыл, фыццагкъласонтыл. Уыцы бон террористтӕн бантыст 1000 адӕймагӕй фылдӕр скъолайы спортзалы бакӕнын. Райхъуыстысты ӕхстытӕ, террористтӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ сырдон фӕнд ӕххӕст кӕнынмӕ, афтӕмӕй ацы трагедийы фӕмард 334 адӕймаджы, уыдон нымӕцы 186 сывӕллоны ӕмӕ 11 ирвӕзӕнгӕнӕджы. Скъола бацахсыны фӕстӕ Бесланмӕ ӕвӕстиатӕй ратахтысты террористты ныхмӕ тохы сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхӕйттӕ Вымпел ӕмӕ Альфа. Ӕрвылуысм дӕр адӕм кастысты ног хабӕрттӕм, цӕссыг калгӕйӕ нӕ алкӕй дӕр фӕндыд, цӕмӕй се ппӕт дӕр раивӕрзой. Цас бавзӕрстой ирон адӕм, цас дудгӕ бонтӕ федтой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Фӕлӕ нын ныр не знӕгтӕ ӕрӕвнӕлдтой иуыл зынаргъдӕр цы у, нӕ сывӕллӕтты марынмӕ. Ӕмӕ чи ратдзӕн дзуапп, цы фӕаххосджын сты Ирыстоны рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕг хъӕбултӕ, цӕмӕн нын ныццагътой не взонг фӕлтӕры? Ахӕм ӕнкъард цаутӕ куыннӕ нысан кӕниккам, фӕлӕ хъысмӕт ӕгъатыр у. Ныры тызмӕг дунейы знаг не взары, сывӕллӕтты бабын кодта ӕви кӕй. Мӕ хъыгагӕн, абон мысӕм уыцы трагедийы рухс нӕмттӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕйы уыдзысты ӕмӕ знагӕн та сӕ зӕрдыл лӕууын кӕндзыстӕм, кӕй сты адӕймагдзинады миниуджытӕй цух ӕмӕ ахӕм ӕгъатыр цаутӕ куы никуы ӕрцӕуа зӕххы цъарыл. Дон. Дон ссис Беслӕны трагедийы сӕйраг символ. Ныр ацы фыдохы бынатмӕ чи бацӕуой, ӕнӕмӕнгӕй йемӕ бахӕссы дон. Ӕртӕ боны дӕргъы террористтӕ фыдудӕй, ӕнӕдонӕй тӕвд спортзалы дардтой адӕмы. Чи уыдысты уыцы тугцъир террористтӕ, цавӕр мад ӕмӕ фыды хӕдзӕрттӕй цыдысты, цавӕр уды хицӕуттӕ уыдысты ӕмӕ сын цы кодтой ирон адӕм? Ацы фарстатӕн нын дзуапп ничи радта. 2005 аз ӕртыккӕгӕм сентябры Уӕрӕсейы Беслӕны трагедийы фӕстӕ нысан цӕуы куыд терроризмы ныхмӕ тох кӕныны бон, афтӕ. Адӕм хъуамӕ сӕ зӕрдыл дарой ацы уӕззау фыдракӕнд ӕмӕ баиу кӕной сӕ тыхтӕ, цӕмӕй фӕлхатт мауал ӕрцӕуа ахӕм трагеди. Абон Цхинвалы дӕр мысыдысты ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгты. Дӕсгай ахуырдзаутӕ дидинджытӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ доны бутлатимӕ ӕрбацыдысты Мады Майрӕмы аргъуаны раз фӕзуатмӕ ӕмӕ ӕдзӕмӕй фыдохы музыкӕйы зӕлтимӕ ссардтой ӕнӕаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Уалынмӕ райхъуыст дзӕнгӕрӕджы цагъд ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арвмӕ ауагътой 334 уӕлдӕфон шары. Ацы ӕвирхъау ӕмӕ фыдохы бонтӕ йӕ зӕрдыл хъуамӕ дара алы адӕймаг дӕр. Уадз ӕмӕ та ацы трагедийы кадртӕ радон хатт феной нӕ абоны фӕлтӕр ӕмӕ зоной, сабыр дуджы нӕ адӕмыл цы уӕззау бонтӕ скодта, уый. Уымӕ гӕсгӕ абон нӕ горӕты дуадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ ссыгътой цырӕгътӕ Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты номыл. Уӕд ныры хистӕркъласонтыл 2004 азы цыд фӕйнӕ 2-ӕртӕ азы. Фӕлӕ хистӕрты ныхӕстӕ ӕмӕ документалон кинонывтӕй зонынц уыцы уӕззау бонты тыххӕй. Хотя у нас занятие День знаний начинается 5 сентября, в этот скорбный день мы не могли не прийти в школу и не дать дань памяти, дань уважения тем детям, которые именно погибли в Беслане. Я считаю, что все человечество отнеслось с болью по отношению к осетинскому народу и к осетинским детям. Алы аз дӕр мах скъолайы саразӕм ацы мадзал. Спортзалмӕ нӕ бакӕнынц алы аз дӕр ӕмӕ алы служӕм сырӕхтӕн. Мӕнӕн тынг зын уыцы хабар ӕмӕ тынг тӕригъӕд кӕнын уыцы сывӕллӕттӕн, кӕдон абон ам немӕ не сты ӕмӕ махимӕ нӕ худынц. Ӕрвылаз дӕр ӕртыккӕгӕм сентябры Сатихъары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Семӕ ӕрбахӕссынц дидинджытӕ, фӕлмӕн хъазӕнтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ ӕмӕ ссарынц Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Солнце над Бесланом свивался первый желтый лист, когда негаданно, нежданно ворвался в город террорист. А во дворе у первой школы, где приходилось быть не раз, звучал из старой радиолы неповторимый школьный вальс. И плакал дождь холодными слезами, и где найти слова, чтоб всех погибших воскресить? Оххай, нӕ сабитӕ, оххай, нӕ кӕстӕртӕ, зӕгъдӕр фӕллад у, фӕллад, уымӕй фӕлладдӕр та. Махӕн нӕ Ирыстон, не намонд сабиты мад. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола. Зажгите свечи, остановите хоть часов, зажгите. Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс номыл Дзауы скъола-интернаты дӕр уагъд ӕрцыд гом урок. Иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ хистӕр ахуырдзаутӕн радзырдтой уыцы уӕззау бонты тыххӕй. Бахъавыдысты ӕппӕты зынаргъдӕр нын ссыгъди адонмӕ ныхъӕрд. Ӕмӕ сӕ сырды сагъд фӕкодтой. Ӕртӕ боны нӕ дон, нӕ хӕрд. Мысы тӕвды сӕ хъизӕмарӕй фӕмардтой ӕмӕ сӕ стӕй кӕрдӕм райдыдтой. Фӕлӕ уыдон нӕ зонынц, ирон адӕм сахӕм сты. Ирон адӕм йӕ историйы тынг бирӕ зындзинӕдтӕ бафӕрӕзта ӕмӕ сӕ сфӕрӕзта. Ӕмӕ ацы стыр трагеди дӕр ирон адӕм сфӕрӕзтой. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытӕ хӕдрастой Мӕскуыйы Беслӕны трагедийы фӕдыл фыдохы мадзӕлтты. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны размӕ ацы теракты амӕттӕгты номыл цырты раз ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Гасситы Знауыры цыртыл сӕвӕрдта венок, хъусын кӕны минӕварады пресс-службӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ хайад райстой Беслӕны теракты фӕмардуӕвджыты рухс номарӕн фыдохы мадзӕлтты мемориалон комплекс «Город Ангелов-ыл». Делегацийы сконды уыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты сӕрдар Гасситы Петр, депутаттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 4 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕв 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕв 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.